Ibiki ko mbona usamara man. Bro urabona uryo tamama. Uryo utamanga abantu benshi barutinya man. Mutinyira n'igiki. Kandi rukunda kumanukana mu ishamba riri hano ngira ruba rugiye kubika zahabu man. Zahabu. Uriyo nyene mbona rugenda n'ubwanwa bwera. Hama nawe kabuhagaze ngani turukurikiye ngo mfume ndakubita kazi. Kintu niga nkavuna nkitwarira imana. Kumwotsi nk'uyu peti wampaka ijabwo reka ndagikurikire ndaho. Amakuru y'imisi Jasmine. Neza. Kumbe nkunda hindutse mu mubiri. Jasmine ko baye mwiza cyane. Cyane. Ko ruhagaze ngaho ariko. Narindindiriye umuntu ankorera. Ahabwo ndabitomboreyemo. Ahabwo so gukorera gusa. Ndashaka no kuyigutwaza akayigushikanira muhira. Kuva mburi umukunzi wanje Diane. Nta wundi mukobwa numwe nari bwabone muri kino gisagara yoshobora gukomplete ikibanza Diane yahora arimo. Ariko nkikubonye. Amazi n'amatara mu biri wanje byacitse kabisa. Jasmine. Intore y'ubugari. Nishobora kumanuka mu muhogo. Itadombye mu isupu nziza. Nubwo bigerageza bumanuka nabi. Bivuze iki? Ndifuza kuba mu kibanza Diane yahora arimo. Ukampumuriza umutima wanje. Cyriaque. Simbona impamvu kwihutira cyane kuko ndundi mukunzi. Ko ndazi ko gifise igisebe ku mutima. Ariko icyo mbona ntabwo no kwemerera. Reka kwitwaza ngo ndacyafise ibisebe by'umukunzi wanje aheruka kwitaba Imana. Urasa nk'igihugu kirimo amahoro. Kiri hafi y'igihugu kirimo intambara. Impunzi ziri mu gihugu kirimo intambara zigashaka guhungira mu gihugu kirimo amahoro bakabasubiza inyuma. Umutima wanje urashaka guhungira mu mutima wawe. Ubwiza bwawe bushobora kumurikira umutima wanje. Ndi kumwe nawe bikava nk'imigisha. Wa mukobwa ushobora kuba uri Eva wanje ni wowe Imana yandemeye. Rero reka kunkweba. Cyriaque. Nibaze ndiko ndihuta gose ariko ngiye kubitekerezaho nzoguhinyisha. Ntacyo ariko uzomenyesha undi munsi. Mugabo uze wirinde kunzana inyisho yo kuvuga ngo ntibikunda. Ndumva no guterura pe nkagutwara muhira. Reka ndagukorera ugende. None papa Cyriaque. Hari ibintu ngamba ndakubaze. Mwana wanje ndabona muri iyi minsi kameze nk'umuntu yaturubura. Mugabo umwabirije ngo narongore ni mumureke wenyene mu mutwe. Nivyamuza mwazorongora. Nawe nguma mumushyira mu mutwe mubimwinjiza mu kubereka mubimwinjiza mu kungufu. Harimwe ibanga utoshobora kumenya. Ugasiriya ku mwana wanje. Iryo banga mwebwe mugira ku mwana wanje je natwaye ndamezi 9 ntamenya nibanganya baye. Reka kubaza ibibazo bya Cyriaque cyane kuko twe turafise impamvu dushaka ko Cyriaque arongora. Ewe uhisha ubwari nyoko ntiwaramba. Wa mugore we. Ibyo bintu bireke kuko kibazo cha Cyriaque
reka kucinjiramo cyane kuko we ntibikuraba. Urya n'umwana wanje nkeneye kubimenya. Umva nakubwire musaza wanje. Twaguhanuye kenshi. Ntiwashaka kutwumvira. Musaza wanje. Urabona iminsi yo kuba umushitsi iriko iragenda pe. Ndaguhanuye nka musaza wanje. Ijya nyuma. Utagombye kunyumvira usubira iwaje upfa. Okay? Ariko ivyambwe gisagara urabizi. Ubuzima tubayemo ngaho urabuzi wewe. Ukumuza windagura impuzu wambara uko wishakiye. Byinshi uzobibona. Inkono uzozijya n'ugupfupfe. Pe nakubeshye. Sister kweli. Wabikoye. Aho ni utuma jengira stress mu mutwe kandi urabizi ukuntu jemba nimereye. Uri kunzanira amajambo yo gukubitwa inkoni yo kugira gute ivyo bije gute mu no mwanya ndiko nditonera agacungwa nirire ubu nzaniye ibintu vyankwankwa sinzi inkoni guhindagura amahuzu none bibajyahe guhindura ko wanje bica bikujya wewe iki gisagara mwe mubayemo ni nyabaki kuva wakivugiye nabi je ko atabubi bwaco mbona izo nkoni zozi kubitwa ryari kuva wabimbaririye kakwegura ntera stress riko ndirira agacunga musaza wanje ndagukunda cyane ntabwo nkeneye kugwa mu bibazo umbimana mpanda guha bazi ko ndakuba kandi ndazi kubizi je byo kuguma ntera stress unzanira amajambo y'intuze yo sinzi biki nibiki aho ncabiranije kubera ntarankwa ibintu byanje urabizi sister kaje ibintu nk'ivyo ntavyo mpara nkunda ahubwo kanda kubisose mpave ndagucumita n'intambi ego uranzanira ibintu by'ibibazo muri uno mwanya uyu muhungu kweri ndabona ko atava nkwegera kabisa ndamuhanura ntiyumva kuva gishika ndamuhanura ntagombe kuwumva mana yanje ashara kugira ikibazo ngamwisagara bakamumbaza kweri ntazava nkwegera urazi ko nagiye kuvoma cangenda nisize wa muti twaciye duhura na wa muhungu acarampobera nakubwiye gute gengaha muri no carte muriko nagwaci nje Nkuba nakweza abo hirya nabino bose ndabashira hagati ndabasatura mwa hagati abiruka hariye nabirutse hariya bose baracavuga ati Nkuba byagenze gute rero yaciye atangura kumbwira yuko ankunda ariko ntabwo namwemereye naciye ndamwigirisha ko ndamwankira ndamubwiye yuko azoza gutora inyishu hanya ibyo kwigirisha ndabikubwiye kubera iki aho nyene utaci umwemereye ngo wigirishe iki ibyo urimo navyutse mbuza ati haguruka unyene usubireyo ugende umwemerere ibyo turimo navyutse ubaye umwana wo kwigisha Teddy urakoze kungurira akanyobwa ariko ikibazo aka kanyobwa nawe ukanguriye sinzi kitumukanguriye ushobora kumbara igitumunguriye aka kanyobwa mta igitumye ndakugurira ibinyobwa nuko nshaka umbera isura urazi ko papa yapfuye ariko araburana na Nkuba rero narinje kongera kugarukana rujya rubanza hama nawe ucumbera isura yawe na Nkuba ivyo ntavyo noshobora mutama ntibishoka gute ariko umwana araje ko kwitura umubera isura y'urubanza gwitongo yasigiwe nasi kandi urabizi
ariko ukaza wumva ngo ntibishoboka. Woryohe kubona uyu mwana aguma aza kugusega kandi wo mubera isura kwitongo yasigiwe na se. Wico nigikunda kweli. Yemeye n'ibigazi bitanu. Yemeye n'ibigazi bitanu kuri jewe nawe. Tuzoca tugabura tumubera isura. Hemuze reka kuyumvira ibintu wo Nkuba we mutinya ninde. Ahubwo tumubera isura duhe n'inkaratasi dusome tuzogenda dusura ivyo tuzi vyanditswe ku nkaratasi yari ryatongo. Byoba byiza kuri wa mugabo. Uri kurambwira ko wowe ivy'uru rubanza rwa Teddy wowe ubizi? Uri kushaka kumubera isura? Ahubwo na kare burya wiki gisagara ntaco menyereye. Mbega ko wambaye ibirato mwiki gisagara. Biraboneka kuri mushasha mwiki gisagara ukiri mu ya misi kigongo. Kandi icyo kubera cyiza nuko wozosura ivyo uzi, ivyo utazi ukabireka. Wewe urazi ivy'uru rubanza rwa Teddy? Teddy so wawe ntacyo twigeze dupfa, kandi so wawe yari umugenzi wanje. Niki cyotuma ugumubandanya uru rubanza? Enda wa mwana we uri umuntu wumva nyemerera uhebira urubanza. Urubanza sinoshobora kuruheba kuko rijya tongo niryo tuzigamwe ibintu dufungura n'ivyo twambara. Je na sister wanje Ntambara dufashe wobugize neza. Teddy iyo menya kwiyifanta nguriye ariyo kukubera isura yawe na Nkuba, iyi fanta ntayo nari kuri Rwandana. Kubera urubanza rwawe uribuka ko ariko gwahitanye so wawe, ahubwo uri umwana wumva wobiheba ibi bintu byo rubanza. Teddy Ntambara sinoshobora kubiheba kuko rijya tongo niryo tuzigamwe ivyo twambara ivyo dufungura. Ntambara tubaye mu buzima umeze nabi. Ahubwo Ntambara ndakwinginze udufashe wobugize neza. So wawe ntacyo twigeze dupfa. Teddy nyamwe umugabo apfa nk'umugabo. Ndakwemereye ko nzokubera isura, ariko wa mugabo jenzo bangiye kuba isura y'ivyonzi. Ico kubera ciza ibi bintu by'ubu muhungu woreka kuvyisukamwe, kuko ibi bintu ivy'ibigazi je ivyo sivyo bizabinjanye kumubera isura. Ushobora kuja kuba isura y'ivyo utazi ugahanwa. Nico gituma jewe nzoja gusura ivyonzi, ariko ugende buhoro kuko iki gisagara wewe umenga ntaco menyereye. Teddy ni wumva amahoro nza kubera isura, kuko umugabo apfa nk'umugabo. Hako nzira ubusa nozirikira ukuri. Cyo nico nagomba Ntambara. Ahubwo rero urakoze ko uvyemeye. Wewe nubwo ivyo bigazi utobitora Ntambara, je nzovyitorera. Pani ivyo by'ubwoba umushinga naye nkawe umwana aje kukwitura wapi? Nta kibazo, je mba niririye ibintu vy'iwanje, azoze mu rubanza namaze gufata utuntu twanje haca azombwira zomba ziki. Je nubwo bombwira Nkuba genda mucakire ndamuzinge ndamuhonyore akantu kangana n'intore y'ubugari ndomba mu isose y'isombe nkamira rimwe ngo twi nibiko. Nkuba ninde afise igufa novuna rimwe nkaba nkaterera hariya nkirenganira. Jewe mzehe nari ibintu vy'iwanje je ntazonkanga muri ugo rubanza nasaza, ahubwo nzomunoba umutwe ndamucacanye n'ingumu kugira ngo urubanza guno mwana rugende neza, kubera kazadukanga. Wo Nkuba ninde? Ndibaza ko wiyizeye. Uzi ko utiyizeye uru rubanza banze rwihoze. Kwanza jewe mbere uwo Nkuba muzehe ndakeneye no kumubona. Cyriaque
Nukurumba bariye kuba nagutumije ko hano hantu. Nagiye ngaho ndiyumvira. Mbona yuko bikwiye yuko nanje nukundana nawe. Oh my god. Cyana nkawe kiza nkuko urampaye urukundo. Umvirize. Uburyohe mfise. Nuko bushira ku munzani. Sindibaza ko umunzani wo cureguruka n'amaraso ragaca cakagurika. Kubera ni ibintu bikomeye cyane umpaye. Ni ikintu gihambaye cyane ntari bwaronke mu buzima bwanje. Urakoze cyane kunyibagiza abandi bose baringanye ba Diane n'abandi barasanzwe kuri wewe ngo ngwe mu nda rero. Ndagushimiye cyane Jasmine. Ndose ko nari nkeneye mu buzima bwanje. Reka cyangenda kugurira urwagwa. Uhitagati. Mutama Nkuba ni sawa? N'amahoro. Mbe uzi n'amakuru? Uribuka urubanza rwa wa Mutama umwe yitaba Imana? Akwibuka urubanza mwari ko muraburana? Rero rujya rubanza agahungu kiwe Teddy karuvyuye. Bisabwa ko ugwitaba. Teddy akana kavuze jewe mbona baterura babeba niko kavyura urubanza kagomba guhangana na jewe gahangane na jewe undabiyeho karafise amasura amasura ngo arayafise kari hanze ndabwira ikintu kene kumenya ishavu ry'intare uyihonyora umurizo murakoze. Jewe nyene umwana yavutse jewe mbona niwe agomba jewe kumpangara ngo yashingije urubanza ngo jewe ngende kwicara imbere y'abantu ngo nuko yashingije urubanza umwana w'umwana ndabona yibagiye agomba kugiye abandi bagiye agomba kugiye abandi bagiye akazi ko gukora karabonetse. Uti ngwiki Teddy nyene inzi umwana wejo
ngira nawe ariko baramuhenda sha nibaze yuko Teddy n'umwana muto kandi nta mpamvu yo gupanika cyangwa ngo wiyumvire cyane usanzwe uzi neza yuko akazi ndagashoboye uko twagize umuryango wiwe wose dutegerezwa Nzara kubwira ico mbona ico wohera ku tambere canke twohera ku masura